Viewers, once again, apna khan sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video welcome kura first te janai di ase. Ajikali moikhan news te dikhi thaka toh hoile, Chandigarh te ekta fake call center para Naga manu khan, Naga youngsters khan 42 jun arrest kuri kena ase koi kena moikhan sob etu khobor pai ase. Etu laga topic te moi laga bhabana ekta duita kotha nakoa kide, moikhan first te Nagaland laga reality moikhan enaka janibo. Nagaland te last census tu hoile 2011 te loise. Etia census naloi kena 13 years running ase. Hoile bi etu 13 years running laga nakoi thakibo. Basing on the truth of 2011 census te Nagaland laga population tu hoile 19,78,502 thakise. Etia Nagaland laga literacy rate kiman ase? 79.55% ase. That means 80% just se. Aru illiteracy rate tu hoile khali 20% ase. Etia 80% literacy rate pra out of total population kiman jun tu hoile literate ase? 15,82,801 tu hoile literate manu khan ase Nagaland te. Aru illiterate manu khan tu hoile khali 3,95,700 ase. Etia 15,82,801 literate manu pra government employees khan tu kiman ase? Government employees mane etia present te thaka aru pensioners khan sob milai kena khali 2,38,600 approx government employees khan ase. Etia 15,82,801 pra 2,38,600 manu khan government job te ase koile toh, etia government job nathaka literate jobless manu khan kiman ase? 13,44,201 manu khan tu hoile literate ase, hoile bi jobless manu khan ase Nagaland te. 13,44,201 literate manu khan kuntu jobless ase, tahan ki kuribole thakise, tahan kote kam kuribole thakise? First te moikhan etu janibo lage. Etia coming back to the topic, 42 Naga manu khan fake call center te Chandigarh te pa pra arrest kuri kena ase koise. Etu laga opor te moi pra ekta duita kotha kobole bisara time te, etu laga case te video bona ke Naga manu khan kunuba pra ekdam valuable comments di kena ase. Aji etu comments khan collect kuri kena moi etu comments opor te kotha kobole ase. Etu pra viewers khan kunuba apna comments kura manu khan etu ke sai kena ase koile morom pra mon biya napabi. Apna laga comments tu ekdam moi laga bhabana hisab te ekta valuable comments ase. Bhabana kuri kena enaka collect kuri kena kotha koi ase. Etu pra mon biya napabole etu first te janai di ase. Etia first point te, moikhan sob pra etu nishina illegal job nimite kinaka aware kurina thakibo, etu laga points moikhan first hunibo de. Ekjon pra enaka comments kurise, "This is bound to happen when you blindly apply for any random private job outside Nagaland," koina tai comments kurise de. Aru ekjon pra comments kurise ki, "Government should intervene in this matter immediately. Why are fake NGOs entertaining in Nagaland for advertisement of employment under different call centers? And this youth who knows nothing about Central India, and how can they know whether it's fake or real call centers? The law enforcing agencies should check this type of fake call centers and not the employees as accused. And it's the employer who is the accused. Why should innocent poor guys are torturing and put behind the bars?" koina comments kurise. Etu duita comments kura tu viewers khan apna khan bi kinaka bhabana ase? Moi hisab te tu etu tu thik hi ase naki? Age te moi koi dise, moikhan laga state te unemployment crisis tu ase. Etu nimite moikhan sob tu niju laga life earn kuribole kiba tu kuribole mon jai. Hoile bi moi pra request kuribo mon hua tu hoile, apna ki kuri ase, first te etu tu bhal na biya ase, janile bhal ase. Aro second comments te koa nishina, kunuba NGOs khan nohoa illegal job advertisement tu di kena ase na nai? Eneka ase koile morom pra concern NGOs khan eneka advertisement nokura agete job tu hosa bi etu genuine ase na nai, etu check kuri kena advertisement tu dile bhal. Aro etu job te apply kura applicant aru candidates khan bi nijor para apply kura job tu hoile hosa bi genuine ase na nai, eneka jani kena apply kurile, eneka jani kena kam kurile tu bishi bhal hobo niki koi kena etia laga duita comments opor te bi moi seconded kuri kena first te etu janai di ase. Second points te moikhan sob para janibo ki, kile Naga youngsters khan bahar te kam kuribole jai, etu moikhan sob para comments hisab te jani jabo. Ekjon manu para comments kurise ki, "This is all due to the no employment opportunity in our state. State government should focus on industry policies in order to create jobs opportunities to our Naga youth," koina ekjon para comments kurise. Aru ekjon para comments kura tu hoile, "This is all happened due to the lack of Nagaland government. Being we are a Naga, only handful of population, but unable to provide even a private jobs in around our state. Shameless," koina comments kurise. Nagaland te job opportunities iman nai. Moikhan sob jani ase. Age te koa nisna iman likha pura manu ase, kote accommodate kuribo, ki kuribo? Etu laga hisab te Nagaland government para bi toh olop toh sai kena kam kurile bhal ase koi kena etu bi second points te janai di ase. Third point te moikhan sob para janibole toh, porsu din Naga youngsters khan 42 jon arrest kuri kena thaka, tahan la opor te tahan tu hoile scammer ekta ase, tahan jani jani kena kam kura laga ase, etu tu bia ase koina jani kena kam kura ase, tahan tu befitting punishment dibo lage koa khan bi ase. Aru kunuba tu koi ase ki tahan tu innocent ase. Tahan laga opor te boss khan thakibo, boss khan para ki koi etu mani kena kam kura khan ase. Etu para tahan ke tu sajai tu nadibi koa khan bi ase. To moikhan comments hisab te moikhan sai sabo. Ekjon para eneka comments kurise, "This is not the fault of the employees, but the owner of the employer of that company. Yes, student need pocket money. They should earn instead of depending on their parents. If they want to arrest, they have to arrest the owner and close that company. Why are you blaming the employees? Action must be taken to that owner and has to pay compensation to these students," koi kena ekjon para comments kurise. Ekjon para comments kurise ki, "They know it's illegal and still continuing doing it. It will be humanity's biggest shame if they deny it by saying they didn't know it was illegal. For cases like this, let us not categorize them into Nagaland has unemployment, hence this. It's just an excuse to whitewash their wrong. I'm not saying we don't have unemployment problem. There is, but what makes it different is what we choose and what did they choose to become a scammer and fraudster," koina ekjon para comments kurise. Aru ekjon para comments kura tu hoile, "No one would encourage working in scam call centers. Of course, it's not legal. Some are working knowingly for big money. Some are not qualified. Some doesn't have documents to work in genuine company. So the situation compels them to do. We cannot blame them. Thank God there are someone who are willing to help out our Naga fellows for free. Well done, Azudin Simrai and team. Keep up for a good work." Eneka ekjon para comments kurise. Etu laga comments opor te bi viewers khan apna khan ki bhabana ase? Kunuba tu koi ase ki tahan tu najanibo, tahan tu innocent ase koa khan bi ase. Kunuba tu koi ase tahan tu jani jani kena kam kura ase, etu tu scam ase, etu tu ekta illegal ase koina kam kura khan ase, eneka koa khan bi ase. Aru tahan thura lab tu hoile tahan ke job dia manu khan he thuribo lage koi kena koa khan ase. To viewers, apna khan laga bhabana bi etu koi sabole janai di ase. Etia fourth points te moikhan sob para janibo ki scammers khan para innocent manu khan ke kineka thakai. Etu comments hisab te moikhan janibo de. Ekjon para ena likhise ki, "Scamming hard-earned money of those innocent people is crime. So whoever it may be, they should be punished as they themselves know what they are doing," koina bi comments kurise. Scammers khan tu ekdam chalak ase. Etia moikhan bi naphasibole koi ase. Etia scammers khan para moikhan ke kineka thokai, moi example eneka ekta kobo. Kunuba para moikhan ke call kuri kena, apni laga nohoile apna laga Aadhaar tu hoile validity khotom hobole ase, etu update kuribo lage, ena kobo to. To moikhan para ki na kuribo koile tahan para Aadhaar number dibo kobo. To moikhan para tahan ke Aadhaar number dibo. Etu Aadhaar card tu hoile moikhan ke sob ke link ase to. Bank te bi link ase. Moikhan laga documents ki ase tate sob link ase. PM Kisan te bi Aadhaar link ase na. Job card te bi Aadhaar link ase. To Aadhaar pai jaise koile to moikhan laga bank account tu tahan laga hath te hobo to. Etu para tahan kineka kuri kena moikhan laga bank account para tahan loot kuri lobo. Enika mohan ke najana manu khan para call kurise koile andas te mohan laga bank account bi nadibo lage, aro mohan laga Aadhaar khan bi nokoi dibo lage, aro tahan para ki mange mohan laga documents to etu tu nokoi dibo lage koina mohan bi etu husiar thakibo lage. Etia last point te ekta mon dukh, ekdam disheartening comments duita eneka puri kena video tu khatam hobo de. Ekjon para eneka comments kurise ki, "Feel sorry for the parents 'cause they don't know in which company they are working. When inquired, they always say he or she is working in a company. They are proud their children are having decent job." Ekjon para eneka comments kurise. Ekjon para eneka comments kurise ki, "Result of shortcut easy money. I have come across some parents who says, 'My child works in a private company and they earn 80 to 90,000 per month.' And after some months, those high earning child get arrested." Etu tu hoile mohan sob para bhabana kuribole comments ase. Especially youngsters khan outside Nagaland te kam kura khan, apni khan, apna khan etu video sai kena ase koile morom para ekbar bhabana kuri sabi. Niju parents para na apni apna tu ekta decent job kuri ase koi kena yate eku najani kena buhi ase de. Eneka nohoi kena apni para, apna para, niju papa ma para bhabana kura nishina nohoi kena, niju kokai bhai para bhabana kura nishina nohoi kena, niju bosti manu para bhabana kura nishina nohoi kena, illegal kam, scamming, nohole dusra nohoa rasta te jai kena ase na nai? Eneka ase koile morom para apna khan ekbar bhabana kuri sabi. Etu comments moi aro ekta porai dibo de apna khan. Ekjon para eneka comments kurise ki, "I work in call centers too last 4 years back, but to be honest, I don't have any idea at first, and after knowing it is a scam, I regret scamming people. But the main problem is since nobody to ask for another job, we have to work it even though we get to know. 'Cause of no other choice, but luckily I quit the job. So never going to work again in call center." Koina ekjon para comments kurise. Etu nishina apna khan, apni khan nohoa kam te phasi kena ase koile morom para apna khan etu ekbar bhabana kuri sabi. Apna khan bhabana kuribo pare, moi tu parents khan para dur ase, kokai bhai khan para dur ase, friends khan para dur ase, bosti manu khan para dur ase, tahan para moi ki kuri nadikhibo koina bhabana kuri na thakibo pare. Aro dikha bi nadikhibo. Hoile bi as a Christian mohan ki bhabana kuribo lage na? Every minute, every second, every hour, every day, every night, mohan ke hodai ekjon para sai ase. Ishwar para mohan sob ke sai ase. Etu nimite as a Christian, we all should fear our God. We all should fear our Jesus. Etu nimite koi ase. Apna tu kote bi thakibi, Ishwar tu ase. Etu para apna, apni nohoa rasta te, galat rasta te jai kena ase koile morom para bhabana kuri kena, yate ekjon manu tai regret kuri kena etu job chari dia nishina parise koile apna khan bi, moi kam kura tu hoile hosa bi etu tu bhal na bia ase, bhabana kuri kena parise koile tu apna khan chari dile bhal ase koina. Aji laga video te specially Naga youngsters khan, outside te kam kura khan, morom para apna khan decent job ta ase koile tu eku nohoi, genuine job kuri kena ase koile tu eku nohoi. Mohan sob apna khan nimite feel proud kuri. Hoile bi age te koa nishina nohoa laga galat rasta te jai kena, baba ma para nadikhibo, families khan para nadikhibo koi kena, eneka bhabana kuri kena, andhera te berai kena ase koile morom para apna khan bhabana kuri kena parise koile tu repent kuribole apna khan sob ke aji laga video para share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video.